Erkite-kiteken enggo seh kam puang kami guna nehken kata-kata pedah bage pe enggo ndai tatapndu rupa permen kami sekali nari. Janah enggo ka berekenndu perembah teguh nandangi permen kami ras kempu kami. Puhung enda gendang enda gendangndu nge, erkite-kiteken jam enda enggo siasak-asaken. Persada-sada kari ndekndu kalimbubu kami, bokoi penggual kami. Si rate ceda, perpulungen si nggeluhi Tuhan. Asperi bebere mamana, enggo kap pepulungndu kami kerina kalimbubundu. Kata si apai nge enda kuturiken bebere mamana? Cakap si apai nge enda maka kutengteng nandangi silih kami Bapa Asperi. Turang beru Karo, enggo ka idilondu bebere kami e. Mejuah-juah kal kerina kempundu e. Ula kal perandandan. Kempu si kitik denga kerna lawes bebere kami. Mejuah-juah gelah kam kerinana. Sembiring mergana sukut kerinana. Kerna alu bage pagi, ersada arehndu. I ja pe kam perlu kata tenah nandangi kami puangndu. Isi di Galang enda, ntah pe isi di Pancur Batu nari. Enggo ersada arih kami. Ipesehndu pe pagi ku si di Galang enda. Senina kami, sebuyak kami pagi i Pancur Batu nari. Enggo ersada kata kami. E maka bagem, bebere kerinana. Mejuah-juahlah kam kerina sehat-sehat. Enda me sitik kukataken bandu. Bujur ras mejuah kita kerina. Ndai man bandu protokol, aturkenndu selanjutna. Enda, enggo sada kerina cakap kami. Bage pe nina mami nina turangku. Oh, enggo me sada cakapndu kerina mami. Ya, melala bujur nandangi kam. Lit kuidah babandu jujungndu ena luahndu ena, katawari kari berekenndu kari ena mami. Kari saja berekenndu. Ersentabi kal kami man bandu kam kerinana. Erkiteken senina sembuyak kami kedauhen. Aturen kin min ndai i rumah ipeseh kami. Erdandanken mulih ka ate senina sembuyak kami. E maka gundari peseh kami, seh kari waktuna peseh kami. Kain panjang enda, ras pejujungi kami beras piher bebere kami. Iya, e bagenda siban puang, lit denga sada nari kal ercare, kalimbubu si erkimbang. Enggo kari reh kam ku jenda salamindu? Tah tatapndu kari sekali nari rupa permen kami, jenda kari langsung ban kami. Permen kami ras kempu, enggo siangkan kita. Iya, man bandu si erjabaten kami, salihken ban laguna, ula ka lagu kadih enda. Tegun lolo nge enda permen. Salihken. Iya, nandangi kam kalimbubu kami Sembiring mergana ras Karo mergana, surut kam kawan kemuhen. Gelah itatap puang kami sekali nari rupa permen kami. Enggo banci dalanindu majar-ajar. Iya, dalanindu majar-ajar puang kami. Iya. Erkite-kiteken enggo seh kam puang kami guna nehken kata-kata pedah bage pe enggo itatapndu rupa permen kami sekali nari. Janah enggo ka berekenndu perembah teguh nandangi permen kami ras kempu kami. Puhu nge enda gendang enda gendangndu nge, erkite-kiteken jam enda enggo siasak-asaken. Persada-sada kari ndekndu kalimbubu kami, bokoi pengual kami. Dabo. Ya, enggo banci kam kundul. Mabar mabo habe no mahita, alana tikki no mabai. Oke. Ya. Ja. Iya. Erkite-kiteken jamta enda enggo jam 12. Tah labo mi salah jamku enda jam 12 lewat 15. Ja kam ndai silih Bapa Deo. Biasana pe adi arah adat arah kuta Nduah, pedalan me enda kerlebe utang adat e maka silanjutken acara, lang melala denga kal melapor, tapi erkite-kiteken jam 12 enggo 15. Mbiar-mbiar kami kari puang kalimbubu ah, lawes kari ia, adi langa alokenna utang adat e ate kami. Bicara-bicara nge enda, cara sekali landek kari ban kami kerina, siendekken kari uis, tegendang e, la gendang siasaken, enca kari lah man kari, enca kari ogena kari, je kari maka ia erbelas, gua akapndu. Sipelandek kari puang kalimbubu kami terpuk-terpukna. Sabna enda KKR pe enggo melapor, runggun gereja Persadan pe langa, tapi adat nge lebe sipedalan, ma bage nge. Man bandu KKR, mohon maaf permen, jam 12 lewat 15. Adat enda lawes kari kalimbubu ah, enggo kita naring kari tading. Sipeseh utang adat, melong enda masalah. Iya. Ini abang sulit untuk menerima semuanya ini. Tapi kita percaya, Bang, bahwa abang pasti akan sanggup untuk menerima ini. Karena anak kita ini merupakan anak yang baik. Mungkin kami jarang komunikasi dengan anak kita ini. Tapi adikndu di rumah, karena satu kantor dengan Mamak si Tio, selalu cerita mengenai anak kita si Peri ini. Ini si Peri ini, Pak, dia baik, dia begini. Jadi kami tahu betul. Oleh sebab itu, Bang, kita percaya, karena Tuhanlah yang merencanakan ini, Tuhan pasti akan menempatkan anak kita si Peri ini di sisi kanannya. Ini yang mungkin yang bisa kami sampaikan kepada abang secara khusus. Kepada permen kami dan juga kepada cucu kami yang dua, secara khusus kepada permen. Dalam kehidupan ini semua ada masanya, ada masa menanam, ada masa menuai, ada masa tertawa, ada masa sedih, ada masa bertemu, dan ada masa berpisah. Permen kami, dari semua proses yang dialami oleh manusia, masa berpisahlah yang paling kita sedihkan, apalagi berpisah dengan orang yang kita sayangi, orang yang kita kasihi, merupakan belahan hati kita. Oleh sebab itu, kepada Parumaen, karena Parumaen adalah orang intelektual, Parumaen adalah guru. Pada saat ini, Parumaen harus menjadi guru kepada diri sendiri. Kalau selama ini Parumaen kami menjadi guru kepada anak-anak, guru kepada orang lain, Parumaen mengajarkan berbuat baik, Parumaen mengajarkan biar tabah, biar kuat selama ini, biar pintar, maka saat ini Parumaen harus mengajarkan kepada diri Parumaen sendiri. Parumaen harus kuat, harus tabah, harus pintar, harus tegar. Ngasuh me enda acara man bandu si amati kami, tapi persetabi kami lebe nti sekalari. Nandangi kam puang dareh Karo mergana, ras temanndu sedalanen, la ketadingen pe puang Ginting mergana, kalimbubu tua, seh pe ku puang kalimbubu kami Perangin-angin mergana, la ketadingen puang e me kalimbubu Serkimbang. Lit sada nari kal acara puang kami, ai maka kari gendangndu sekalai, sentabi kal lebe erkiteken teremna tamu si reh. Ya, man bandu runggun gereja Moria Mamre, PJJ sektor Jerusalem. Ya, bujur, bas kami mewakili BPMR, secara khusus kami turut berceda ate bas kelawesen Bapa Gio, bage pe kami tetap ertoto gelah kam kerina keluarga banci menerima situasi si bagenda. Tek kami Tuhan si mereken gegeh, Kesah Si Badia, si nampati, gelah kerina proses si reh bas kita banci si terima, bage pe tetap kita semangat. Jadi, kari i bas runggun gereja, i bas ngapuli, enda kari banci tambahi kami, enda i bas kami BPMR nari. Bujur.